Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras si amin papagayam, intay ibasa ti maikadwa a Korinto, Kapitulo 5, versikulo 7. Agbiag ka babaan iti pamati, saan ang babaan kadagiti makitkita ti mata. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Oo, Alma, anak ko. Saan ka din ang maigawid? Agim impake kamutan. Imbagak magdankan ka, nanang. Mapanak ang trabaho iti Manila. Ngam kasanungay, dagiti anak mo atalo. Da kayo pa'y laang ka ni tatang timakam mo. Amumat nga da trabaho kiji barangay hulan ako. Ay! Anya launay mo ti trabaho yu para walis iti kalsada kan aglawlaw ti barangay. No agsilduak, dakdakkel pa iti ipaw it ko akwartayaw. Ang Di kay agdanag ka di nanang. Sustento ak dagiti anak ko. Basta da kayon ti makaam mo kadakwada. ang pagsaritaan mi kumapay kindi tatang mo, anak ko. Saanan ang masapul, nanang? Imanugutan, kinasarita kitayon. Nay, alas 5 iti malam Papanan nyo ay kumari Delia. At the Bible study mi italo ta. Ah, Bible study. Ay unay kamutan, maray. Adda ka di maitulong dayta iti biyag mo. Umay kakit di makiinistorya ka da kamay. Kas makita mo, agruruar dagiti tattao no kastoy amalam. Handa kayo latan, Mariluta. Mas importante kipapanak. Kunamot lang asino kamot asanta. Adda ka di ibagbaga, Mare. Ako awan, maray. Si kakit di ati awisa. Mapantama ki Bible study. Anya? Ay, si kalaangan, Mare. Inton madamdam, inakon agluto. Ay, saan ko ang maisa parte kakasta abambanag? Nanang, lumabalin. Saan ka kumana pumanaw? Ay na, mapanak na rod mangga di Manila. Iti kasta, ada maipaw it ko kada kayo akwarta. Dito ka kuman nagtrabaho. Anya? Hoy, di ka man nagsangit akasta ha, Ray? Diyan ngamin kaya't nga umadayo ka, nanang. Di ka nagsangit. Adamot dalulo kan lolam. Saan ka di, tatang? Wala po. Di ka nagsangit. Kanta kami kinilola Madelia. Nangag mo, Ray? Ay na, dakkel kan. Si kamot lati mang taripato kadagiti duang addem. Mabalin mo't ngamin adito'y kan lugar tayong agtrabaho. Saan ka adagulit ha, Ray? Dakkel ti sweldok iti Manila. Iso akayat ko ijay. Panawan na kami, mat. Kasi dagiti duang ading ko. Saan kayo akaasi? Tapaw-itan kayo matiti kwarta. Di kan sakit di makawawa. Ala, sa kunti mang ipalawag iti apo, kalma. Tilaing may bagak. Saan mo kumalip-lipatan ti obligasyon mo kadagiti anak mo? Wan tatang, saan to Apolos? Nay, madamamot gayam ti panagwash-washing mo, kumare. Wan, Mare, nagado tilalaba kita. Takasano, ano mo namin ti apuko. Apay ngay asikat ti aglablab para ka nagiti apo ko. Apay ngay ti inada. Ay, napan nagtrabaho iti Manila, Mare. Para mo lakadag iti anak na. Ay unay mo't ti kastan. Nalpas tayo ang nagtagibi ka nagiti anak tayo. Itataadaan iti bukod abiyag wenno pamilya. Ay dagiti mo't apo ko tayo ti sumarunong nga awir tayo. Gusto ka, Mare. Ngam anya ngay nga rod. Diyak mo't mabalin abay-bayan nagiti apuko. Ayun gayam, anya ti gagaram. Umay ka kumangaron awisaw. Tamapanta makipista ije kabangibang a barangay. Ay nga, diyak masango, Mare. Kanay masapol amalpas ko dagito'y lalabaak. Tadaman trabaho kun inton bigat.
Agwalisak iti aglawlaw ti barangay hall. Ay, sus, maray. Ang mga nubumaknang kan, gapo iti kinaado ti obraem. Anya, ay si kamot mari. Nagatukat ang masasaumon. Nilatan susan ti awisam. Labiin bakit? Di ka kadipay lamaturaw. Ay, jak pa'y makatulog lakay. Nalabit, gapo iti bannog ko ang naglaba. Masyanak betken ka, Delia. Kalpasan ti panagwalis mo iti barangay. Adupay ti ubram dito'y balay. Kabaelak dagito lakay. Para kadagiti apo ko ta. Duma. Pampabasulak ni Almang anak ta. Ne, apay. Katuan tanusan ko maapim manaw. Di iso ko matimang taripato kadagiti anak na. Saan ta ko mamarigatan unay? Ay gayam lakay. Malagip ko. Nagpauit ka din iti kwarta ti anak ta. Dahil tangarod ti parikaut. Tasaan ka numot ang makontak ni Ray nga apo ko tati inana. Anya, ne, apay nga ingata. Kat kasapulan dagiti apo ko tati kwarta. Tanay, umadaning ti panagsasarak iti klase. Apay ngay. Inwarayo ba't amin ngay ayam yo dito yung nagtibalay. Dagiti kakabsat ko at inangiwara, lolo. Ay kat inanawam ko maida Amumait nga do ti trabaho may kinilolam. Iso at tumulong ka kumamait. Kuha, lolo. Ala, urno nga maamay dagitag kaiwara nga ayam yo. Kung lolo. Nakawarwaradan tumat ngamin. Ano tababasit pa'y dagiti adim. Imbagkan ka tadan nakam mo. Kung lolo. Ahawin gayam. Imawag ka din ti inam. Saan pa'y nga rod, lolo? Nalipatan na kamin samot tan ni nanang. Dandanin ti isasarak iti klase. Namjak pa'y nakagatang iti gamit ko. Ay, unay matan ni Alma. Nagkaray ngagpawit iti kwarta para kada kayaw. Agam nalipatan na matan. Hello? Asino day, Toy? Siya! Nagsukatak iti SIM ko. Ay, nasaya tay mawag ka matlaang, nanang. Agipawit ka ka din iti kwartami. Wano, agawid ka ka din. Nagatuomotan nga ibagbaga mo na ya. At ka din ni nanang, kasaritak man. Adda, agkupkupin iti badbado alin na baan na. Itad mo rin ta cellphone, takasaritak. Sige, nanang. Lola, kasarita na ka ni nanang. Kasta ka di apo. Uto'y ta silpon mo. Nasaya at ay mawag ka anak ko. Di na ka ngamin makontakto'y anak mo. Nagsukatak nga ron iti number ko. Ang apay nga yan ako. Amumot aday tati kontak mikan ka. Saanan anaskan nga ipalawag ko pa'y. Wan gayam, imawagak ta ipakamo kada kayo nga awan akon iti Manila. Kat simurot akon iti boyfriend ko dito'y Pampanga. Anya, ngam apay ngay. Kasanoom dagiti anak mo dito. Agipawit ka kumamot ha. Tapno aday na ayon ko iti masapsapul da. Da kayo ba yung lati makaamo ka dagiti akpuyaw, nanang? Angam tumulong ka kumamot anak ko. Lola! Nawanan ka matan iti puot! Lola! Sa dino ti ayan ko. Ay, adda ka dito yung ospital. Awanan ka iti puot. Iso nga intaray da kan dito. Anya, ay agawid tayo lakay. Awan pagbayad tayo dito ospital. Saan mo kumapanunutan ti magastos? Delikado ganti kasasahad mo. Anya, Ako na ti doktor, anakaron ti diabetes mo. Anemic ka pa'y kanaw. Sumatlagay manawanan kay ti puot. ay kasta ka di. Sumatlagayam, asaan nga agim-imbag na ito'y sukat dito'y saka. Una ti doktor, nga imabot pa iti 300 ti sugar mo. Ay, anya ngay nga ruti ko na ti doktor lakay. Agawid akadeng. Saan pa'y? Obserbaran ta pa'y ti kasasahad mo.
Di ka nagtukyan pay. Takas itinako na ti Doktor Itay. Dili ka daw tinakita da sugat mo. Ngamlakay. Agpalaboratoryo ka pa'y kanaw. Nasaya tayo may kaadagos, layo anak ko. Diyak amon ti aramidag. Kung tatang, nagbiyayak adagos idi rabi Idi naamak ti sasaadan ni nanang. Ay, dakkel ti magastos tayo ita anak ko. Kat daytoy pa'y ti parikot ko ita. Anyati ko na ti Doktor Aya. Nasken ka no ang maoperaan ti saka ni nanang mo anasugat. Anya? Wanyayo, ikatanda ka no dagiti nabulok alasag iti saka na. Iti kasta, saan nga agwaras tinarunot alasag na. Kastagayan tatang. Ket kaano da nga operaan? Ilton bigat ka na o. Tsaka bono pangalak iti kwarta ha. Ang mukadakil ti biltayaw ta private nga ospital da itaw eh. Bayan nyo tatang. Tumulong ak iti babayadan nyo. Agyaman na kanak ko. Sikapay ti makatulong ka da kami ita. Idin tutasan da ka natutulungan. Manipod ng asawa ka iti adayo a probinsya. Nagan na kayo. Saan kayo ang mabalin na baybayan? Pinaraburan nak ti apo. Ket dimur as ti negosyo nga agasimbal iti tricycle. So ngay ta, mayatan ti biyag ko. Ay na, agyaman na kanak ko. Naiduma ka iti kabsat mo. Tila bagbagi na ti pampanunutan na. Kumusta tinaopera na sa kayo, nanang? Awan mo't marignak iti saka kanak ko. Kasta talaga. Tasaan pa'y nagmaumaw ti anesthesia. Agyaman ak unay kan ka anak ko. Uwan ka di, nanang. Ti panunutan nyo kat agimbag kayo. Adda ka si tinamarso anak ko. Agimbaga kat makapagnaakpay. Dahita ti dayawak kada kayo, nanang. Tanapigsa ti pamati, Naskan laeng anak ko. Diyak kayat ti agbalin at agansan kada kayo. Saan kayo matakasta, nanang? Tanakitak no kasano ti kinagaget ken kinaanos yo. Ay, agawid tayo kuman. Ijaya kun balay ngagpaimbag. Sige, tadamagak iti doktor yo no mabalinan. Ay, man anak ko. Ad-adang agsakitak nagbayagak dito ospital. Gaputa dumakdakkel ti bil ko. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Sige, nanang. No palubusan na kayo ti doktor yo, agawid tayon. Ay, sino nga tamo ti umaw? Awag anak ko sapsapa. Hello? Sakday to'y Alma. Da kayo matgayam tatang. Imawag kayo man. Kasano, di da ka magmauray nga umawag. Awan load ko. Agawid ka kuma dito'y lugar tayo. Amo may tinapasama kiti inayaw. Tatang, saan ka doktor? Tapno matulungak ni nanang. Saan na makatrabaho ni nanang mo? Asino nga timang taripato kadagiti anak mo? Talo kan upat itawan dagitan, tatang. Saan nyo matidabagbagkatan? Saan mo nga mo tirigat mi, Alma? Nagdakkel ti Bilmi iti ospital. Sakit ita. Ginabsuon mo tantimureng ditoy. Awan ti katulungan, may. Ay, no apay mo't ngamin anapasamak ti kasta ka ni nanang. No di mo kaya ti tumulong. Alam mo dagiti dua babasit nga anak mo. Anya? Saan nga ron takayat ni Alma ti agawid dito'y tatang? Ay, saan nga ron kayo? Dakela parikot ko itadayta. Ha? Kunak man no agawid din ni nanang? Ni Alma lang ti kabsat mi asabsabali ti ugali na. Nagalas. Mangmangag na ka ni Ray. Uray pa'y. Adana ka mun, Ray. Ah, Nagalas ti arami ti inam. ang May itured na kayo abaybayan. Idinto takastoy tinapasamak kini lola yo. nga rod, uncle.
kaasimat ni Lola. Gusto ka kanakan. Sana na makatrabaho ni Lolam. Kasano nga rudan? Dahita ti parikot ko italayo. Amumad nga dumot lang ti obra ki jay talon. Sige, tamapan ko birukan ti kapsat ko tatang. Ketiyawid ko ditoy. Ta iso ti mang taripato kadagiti anak na. Ay, gusto day ta na panunot mo, Leo. Imbag magtadalugan mo, nalakati pa ng sapul mo kinkwana. Wan tatang, saan mabalin at ilakay kayat na ti aramiden na? Kumusta ka mo tengay, Maray? Nasaya at matan, Mariluta. Naimbag mat at imasyal ka. Ay, nadamag ko kaniray. Nga insang putdakan. Wan, dakkel ti kaasin ni Apo kanyak, Mare. Kasta pa'y lati makunam. Kat di ka lang arudan makapagna. Wan, dakkel ti bir ko iti ospital. Ngamado ti timulong kanya. Anya? At damot PhilHealth ko. Ken nakaalap ay ni Leo iti tulong ti gobyerno. Ken dagiti naduma-duma at tao. Ken kastamoten kadagiti anak ko. Nagtitinulong da. Malaksid kini Alma. Ay, dahil lang sa mga anak mo tinaidum dumati ugali na. Wan nga rod, Mare. Saan ngagpapada ti anak? Ay, Mare, maisabalik mat ti saritaan. Ay, kasano kang ay makapagnaitan. Taan na opera mo ti may sasakam. Dakkel ti panagtalag ko kini Apo Diyos, Mare. Pagimbagan na ti saka. Kat makapagnaak mo't laeng. Makapagnanto ka numanan. Di na lang arudan maigaraw ti saka na. Nay, agtantanamitim ka mo't, Mare. Adda ka di ibagbagam. Ay, awan Maray. Ay, bilibak lang iti fighting spirit mo. Kagawid ako nanang, kitne. Mabayag ba nan, sakto makaumay. Wala na ko. Agyaman nak iti ado sakripisyum kanya. Ken ado agastos mo. Unay kayo lakit din na yan nanang. Magsasao kayo, kaslasab sa balyak. Pudno umat anak ko. Noawan ka, jakla ambon. Dakkel ti kwarta ginastos mo iti ospital. Kada kayo amin ngagkakabsa. Sika lang tinakatulong kanya iti kwarta. Kanya ngay nga rod. Kas demot nga rod ti kabibiyag dagi ti kakabsat ko. Kat sika ti pinaraburan ti na Marswa. Gaputan na parabor ka mga anak ko. Ala, agpaimbag kayo nga rod nanang ha? Saan kayo nga agtrabaho dito balay? Wan anak ko. Diyak kayat. Amanayunan pa iti pagparikutam. Ambok nga adon ti sakripisyo. Dahita ti kayat ko kada kayo nanang. Sige, agpaimbag kayo. Awan matan ti parikot yo. May papan kadagiti dua nga puko yo. Tay nalaidan ti inada. Ay, di nakman laim ay sinarungkaran ti ading. Saan nyo na panunutan day jay? Nasayat met, tanaitit ko dagiti anak na. Iti kasta, isuntimang taripato kadakwada. Saan pa'y amainayon a parikot yo ditoy? Ay nahagyaman ako na anak ko. Noawan ka. Talaga adyak amo ti aramida. Sika ka din agpay sudaytan, Maridelia. Wan, Mare. Siyak day to'y. Ang di mo't saan ka makapag naide, Maray? Idi amare. Ngamga po iti pamatik iti apo. Iso nga inmimbaga kat makapagnaakon. Anya? Amom ka day. Saan anagatang ni Manuel ti inreseta ti doktor nga agas ko. Gaputan ang inaunay.
Tasyak tinang ibaga asaanen, tanaybusan kami. Angam gapo iti kararag ko, ken karkararag dagiti kakadwak iti simbaan. Adtoy, nagimbag ti sukat ko, ket makapagnaakon. Ay na. Milagro nga ron nga agpaiso no kasta, mare. Wen mare, nagmilagro ni Apo Jesus kanya. Ay, kasla saan anak kapapate. Tanakita ka ide, kat talaga asaan mo amay garaw ti sakap. Wen mare, talaga ang milagro tinapasama kanya. Taide, jak makatakder ngagmaymaysa. Ngam ita, makapagnaakon ngagmaymaysa. Awan pa yun saklay ko. Italag tayo, ti amin tayo iti Diyos. Ngam ket di, liklikan tayo dagiti makapadakas iti salun at tayo. Tulungam ti bagim, ket tulungan na ka ti Diyos. Papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Marilyn Masedman. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.